Hello bye song jotono no lam soko ani YouTube channel ong kang kha khlai no rong jotono kaham tong na hane ang kha tabung no phungai siri siri basa drop bo kha hami ang jak wati bo sek sek nok bo khatang mani marang jak ke bo kha kisa dukhu nang jak ta nok khatang mani bage mohai wati sek sek rogong ke nok ni joto borok bai time spend khaina mo songo ke belai ke no bo kha dukhu nang jak ta ani hingke norong boda wati jora rogo nogo ya hingke nok mutuman comment khlai sadi hingke tabung ke phungai siri siri mayo khuijaga ni sajangnai bo kun phan kari khado ando sudo audio biscuit simesi tong chuang kama tabo ang sai tongota isa phano box so bonga nyawa na ne wati sek sek kate mayo khuya diba aban bage biscuit dok so sai ma tong chu sab sab audio biscuit thokjak ang biscuit dok asuk thokjai ha phano audio hingke thokjagota wati basike marke phaike pura wa sapung wati phaike tini pura bake dokhan chupung thangbai chu aske wati phaike marang sa wati mang ni tongo yang pura sapung supung tung ya ri ru ran yaske marang chu hingke bai song norong ani thana video nugui mang khana omo shopping khai phaimani video he da na angka happen norong bo naina mo song khana ang tam shopping khai phaika he diba obviously naina mo song nani angka ang norong wai tini kisa share khani ang tam pai to kha tungmani lengmani barang kata ko sutai ko ba wasni bakna ko no tu ka ko khas ke ekdom kan tabu kis res khai gana no gana tam pai to khai ka so ama andra shotu phaika mojura wise 50 টাকা pokisa pon kom khainan choyo kumargat bazaro asake dam angke kisa kathang hain thokja gaban bagai kisa kathang khare tu phayuta hingke tabo kang norong bai share khaine ang tini tam shopping khai tu phaika ang ken rong nai tong de ani video no pai sak jora te hingke ang o jaga half pant kaisa tu phaika among kang ke inner kaisa tu phaika apuni pore o tongo teibo yang ote butongo among kangke chikon jat kobong do angke chung duty rogo baisan je kono somoy duty o bedding light bedding nawi thangnani kangke kobong kotoma talangnani mane dawi talangnani ke belai no kostongo abon bagi tini ang o kobong chikon tia bo jung simi rutuk tongman tangka abo tu paika bini cover ber tu paika among ke tonrong jotono saiman na teite ko fru basa ko jaknai ke aboni ulo tongo mokhe body wash ani body wash pai thangka kang tini body wash pai tu paika abon pore tu phaika bukhnai full jangnai siram mo belai no nangkong mani ani bage hingke aboni pore tam tong nailene phati o jaga o tam tong o jaga o tongo jeans omo ang hamjak so katini ang bo jungni simi jeans paina mo jungman do omo hai jeans omo hai design ni jeans ta ang tini mane rekhang ka ang belai no khatung so ka omo mane ne tini ke size bo kaham mang kang ka kuno somoy ang kang ke size kaham maya eba ke ba color milia eba ke ba design milia ang tini ke pura bukhani mote mane ang belai no tong thokjak ekdom rosa so ka tini je mo sungtei man kha ama haita je bo hai nai mane ang abo man kha bon bagai belai no bukha tong thokjak ka abon pore next ang norong no phunung nai tamo paikha phading ka orote tam tong na likra na oh kenrong finally nukha ani dress eje ang kaisa video romani tongo e norong nung mang khana obono o dress nang belai ke hamjak so kang chum khang keno pura erom comfortable nang kha o dress no sumoi abon bagai ang mana khamo asike tong thogu mane जों dress suman engkangke naitok sitra nangya do जों just comfortable nango tei जों chajangna nango mane जोंबो naithokjakna nango tei comfortable ongna nango naithokjamo bai simi ya do comfortable ong engka dress khani kuno lab gari जों log no change ma khaine abo amoni logi o tongo suit amke suit bai set tako ang lama phaje se phaite yang tom tomo subung kana flipkart ka yang call khai tong khano ka omo ani juta sokai tong phaikan ka naigrena bahai ka hando sokai kha ani ligrena heda ke kumar gani phaite yang tom tomo si ko dek jora subung kan sayang flipkart mane sokai tong phaikani sawo do ke omo na ang khulugoi toni rikha omo bahai gasire bisingo ka nayak pangkhia ba ani gana juta si do ka hando sokai ka khani jani Mana gina kisah. Oh, bahay siro guys mana gina ito dator no. Kaya na gina bahay.
요요요요. hengke omo hengke kusumai tu phaimani bai ganga songno ko thangai phaimani ekdom kwbangma pora marang suka hengke to chasuka thogjagoi amoni pore tabuk phaikya androsho kitijat angje kumar gad ni pai tu phaimani iya bomo asike thogo ramani style kisa ang tinike alada khe ratikha nathi to ka sanani hinene asike pura thaska mosok kolam ka samani aska buka serang so kang tahu video editing ko khaite ti ponjo se khokti phai tongsu sana musung mani ta hingke tini sari gongke seng moya bosok budul bai tini mai janai muisonan bage ready mos ready jak already ge tabuk hingke ko muisi mung khata batima bo mosteng khaijak tabuk mai jalai sinai muya bodoi tengke batima mosteng ke busuk se thok bana thok mani sana hamliya hengke omong ke chini bai ganga maya ganang bonogo thangai phaimani tam to phaika naigra di asake kubang ma chajangnai to phaika tamono chanai tamono chaya palchi malia momos to phaika mangso to phaika takum raja kang ba hanpo angwa sepono masaya ko tini no puila masa o saimia dol rok da makakno tei tongo muya chakhai tei tongo mai awang songjak muya tongo awang mangso koi prokar jani to phaika saisi malia asake o momo bo bini sajla song khairo hamani asake kerenga sarai rok bo talented no haisi kusumai bo kubang ma muya bo kubang ma tamsa nai tamsa ya palchi malia asake marungo jeng abo haino jepropono jeng nogrogo chutti thang phale kenka oma haike to phailai chalai kenka belaino bo khasrango haidana oma haike no live dog bo tong thobuta ke bai gonga anke bo kisa extraordinary bo সব সময় বুনিছে জুদা বুনিছে আলাদা সব সময়